Sebuah pohon jenis kelor tumbang menimpa mobil yang sedang parkir di Jalan Kelapa Manis, Kota Madiun pada Minggu sore. Pohon berdiameter sekitar 40 cm ini tumbang akibat diterpa angin kencang. Petugas dari BPBD Kota Madiun yang mendapat informasi dari warga langsung melakukan evakuasi dan memotong kayu menggunakan gergaji mesin. Tidak butuh waktu lama, mobil yang tertimpa pun dapat dievakuasi. Ini tadi gimana ceritanya gimana? Ya kan memusatnya angin tuh mas. Akhirnya kan ini bandar. Nah itu kan ada seorang anak terus jatuh. Anginnya kenceng ya? Iya. Terus nimpa apa mas ini? Yes. Nimpa mobil ya? Ya. Kalau pohonnya ini besar mas? Ukurannya berapa kira-kira? Pohonnya jenis apa mas? Pohonnya? Kelor. Kelor ya mas? Iya. Anginnya berapa lama mas? Ya anginnya pagi mas. Kan musim panas seperti ini anginnya seperti ini. Memang kenceng ya anginnya? Iya. Berarti ini tadi pemiliknya sedang makan gitu? Sedang makan. Tapi nggak ada korban jiwa mas ya? Tidak ada korban jiwa. Mobil mengalami kerusakan pada bagian atap. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini dan saat peristiwa terjadi pemilik mobil sedang makan di dalam rumah makan tak jauh dari lokasi. Andi Hertana, Madiun, Sakti TV.